Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˇ la gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hpawˇ lo awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui chi teˇ co-e awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui chaw awˬ to pui maˇ g'a mawˬ daꞈ htawˇ, hkawˇ kaˇ ha mawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui media htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ naꞈ riˍ g'a ve awˬ pon leuˉ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ-oˆ. Awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ hpawˇ a yeˇ maˇ uiˍ ve laˇ? Maˇ heˆ awˬ meh le. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ uiˍ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ hpawˇ htawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o, finish well hpehꞈ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ g'a te k'o, awˬ ha teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leuˉ leh ngaˬ hui Korea chaw teˇ hpaˍ htawꞈ taˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ nyi ve law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o nyi sha jaˇ. Awˬ taw awˬ taw g'a nyi leh teˇ taw teˇ taw k'o a loˇ nyi sha jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve law le. A loˇ Korea awˬ ha hk'e le awˬ leh meuˇ shuˉ ve maˇ daꞈ law k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ g'a ma le. Bawˇ shiˍ hteˆ paˍ le. Bawˇ shiˍ hteˆ ve chaw chi hk'aˬ hk'e taw taw hteˆ puiˉ kaꞈ, bawˇ shiˍ hk'aˬ hk'e taw taw leˬ guiˇ puiˉ kaꞈ le. Hkui sheh te leh oˇ paˇ jiˆ k'ai, chaw paˇ jiˆ k'ai, hk'aˬ hk'e taw taw leˬ guiˇ puiˉ kaꞈ, awˬ leh meuˇ goˇ hk'aw lo yawˇ maˇ hteˆ keu g'a k'o, oˇ ve lehˬ yawˇ htaꞈ cheuˬ ve bawˇ shiˍ hteˆ paˍ tehꞈ shu maˇ k'oˆ ve law le. Leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ htaˇ k'o le, nyi ma pfuhˇ puiˉ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'o nyi ma pfuhˇ ve, peuˬ k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ k'o jehˇ baˬ ve maˇ oˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˇ pa haˉ g'a te k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve hpawˇ lo nyi sheˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh henˇ taˆ la ve le. Teˇ taw neˉ gaˬ laˇ k'o nyi ma luˬ a laˇ ve le. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ lo shawˍ teh taˍ ve 10 tanˇ k'oˆ ve gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ oˬ ve lehˬ oˇ teˇ hk'aˇ lo jehˇ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ kanˉ te ve le. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ tcuh hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ nehˬ yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ ca te la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ htaˇ k'o yawˇ hui nyi ma pfuhˇ jaˇ, a maˇ a maˇ kaꞈ yawˇ hui te puiˉ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ te te teˇ taw neˉ te leh yawˇ hui hpehˇ baˬ leh, aˉ hk'aw lo hpaw k'oꞈ e ve maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui bon pawehˇ te ve htaꞈ teˇ geh nyi a veuˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ bon pawehˇ te ve ha lehˬ puiˉ jaˇ le. Shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve laˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve, bon pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ te sheˍ htaˇ teˇ shiˉ kaꞈ le, ha lehˬ jaˇ oˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ te sheˍ htaˇ teˇ shiˉ kaꞈ gaˬ la oˬ ve le. Hpaw pawehˇ htaˇ k'o lehˬ shaˍ ha lehˬ ve, chaw heuˇ jaˇ, chaw maˇ jaˇ. Faˍlaˍ hk'aw lo kaꞈ chaw mui leh maˇ dawˇ lawˬ lawꞈ, viˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ bon pawehˇ awˬ leh meuˇ teˇ nyi nyi a nyi le. Faˍlaˍ hk'aw k'oˆ ehˍ haˉ ehˍ te leh, chaw mui paˍ kaꞈ maˇ cawˬ peuˬ. Awˬ leh meuˇ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ yanˇ htaˇ k'o, chaw maˇ mawˬ peuˬ lawˬ le. Ngaˬ hui hpaw k'oꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma pfuhˇ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ k'o, awˬ leh meuˇ maˇ te peuˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e le g'a nyi mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve daꞈ leh awˬ leh meuˇ shuiˉ ve maˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ htawˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 7. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 7. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ bawˆ taˍ peuˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ Bill Gates yawˇ k'oˆ ve tawˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. If you were born poor, it's not your mistake. If you die poor, it's your mistake. K'oˆ gaˇ ve aˬ ma le le. Haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh nawˬ g'a paw la ve lehˬ, nawˬ ve yaꞈ kuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh nawˬ g'a suh ve law k'o, oˇ ve lehˬ nawˬ ve yaꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ g'awˇ ve htaꞈ yaꞈ kuiˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ g'a paw la ve chaw ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ maˇ suh sheˍ ceh ceh g'a coˇ caˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, teꞈ chiˉ yehˇ caˇ maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo k'o, daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a taˍ ve chaw maˇ chaweh g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o daꞈ jaˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo yawˇ maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te leh, a shaꞈ g'a leh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ a shu le, ngaˬ hui Saˍsonˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ maˇ k'oˆ le, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˍ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ hui geh lo cawˬ ve kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve htawˇ, yawˇ hui a shaꞈ leh paˇ neˇ htaˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ awˬ leh meuˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ maˇ daꞈ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'o, meh maˍ laˇ Raˍhkaˆ le. Beuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'o, Maˍgaˍdaˍlaˆ Maˍriˆ hui maˇ k'oˆ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ngaˬ hui tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ le. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ k'o, shu maˇ nyi gaˇ ve, shu nyi bawˬ ve le. Hk'e k'o, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve le, awˬ leh meuˇ htaꞈ te taˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve yoˬ le. Yawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve le. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ a loˍ htaꞈ te leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ meh caˇ tuˬ k'oˆ ve hehˉ le le. K'awꞈ dawˇ nyi a shaˍ le. Ngaˬ caˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon g'a caˇ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon caˇ ve hpehꞈ ve a pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te peuˬ tuˬ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon chi ve lehˬ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, chi ve lehˬ maˇ te maˇ hpehꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve le. Daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ ce. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, bawˆ daꞈ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a ma pa taw bawˆ daꞈ tuˬ k'oˆ ve le le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ bawˆ daꞈ ve maꞈ bawˆ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ jaw ve htawˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ yawˇ bawˆ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve hehˉ le le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ le, yawˇ leh teˇ geh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ leh teˇ geh kanˉ te ve chaw maˇ k'oˆ le, yawˇ te taˉ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ga piˇ taˉ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve oˇ teˇ co-e htaˇ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve a tcuhˉ yaꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyiˉ tiˍ taˉ ve, yawˇ tuꞈ hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ taˉ ve htawˇ, oˇ ve lehˬ yawˇ awˬ pon daꞈ ve bawˆ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ taˉ ve g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ ce. G'uiˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ leh suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ ceh ceh ngaˬ hui g'a g'uiˇ k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ k'ai tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve htaꞈ bawˆ tiˍ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˍ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'uiˇ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ tuˬ awˬ pon, g'uiˇ k'ai chehˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ yeˬ ve maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui leuˉ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve a pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yeˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ co-e k'o ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpaˍ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ, yonˍ hk'aˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ hk'oˆ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh maˇ heˆ leh, ngaˬ hui kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ henˇ k'ai tuˬ awˬ pon, kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te ve law k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh coˇ caˇ k'ai-a veuˬ. Awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 26. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ kanˇ paˆ pehꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ htawˇ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw lo huˉ yeˬ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yonˍ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ leuˉ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, awˬ leh hk'a gaˬ te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ lo te k'ai tuˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ.